สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ bon te leh le a ciˉ hto laˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, te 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 bvuhꞈ taˍ laˇ le, maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Nyi haˉ gaˬ-oˬ laˇ, nyi haˉ maˇ heˆ awˬ haˉ gaˬ-oˬ law le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi, le suhˉ peuˬ teˇ nyi, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, oˬ, le awˇ nyi gaˬ-oˬ law mehˍ, maˇ g'a mawˬ daꞈ ve. Oˬ, maˇ g'a mawˬ daꞈ ve laiˉ nyi gaˬ-oˬ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ sheˍ le. Yaꞈ puiˉ mehˍ. Oˬ, hk'aˬ hk'e te leh YouTube paˇ meh teˇ g'aˇ kaꞈ a taˆ la mawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ a mawˬ, a heˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ a taˆ la ve le naˍ, yaꞈ puiˉ mehˍ le YouTube paˇ meh. YouTube paˇ awˬ kaˇ chehˇ ve law k'o, awˬ bon te leh liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ a bvuhꞈ a laˇ mawˬ k'oˆ ma. A kaˇ le naˍ le YouTube paˇ awˬ liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ, awˬ bon te leh kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ. YouTube paˇ awˬ le Lahu Voice Thailand paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ kaꞈ a te laˇ mawˬ k'oˆ ma. YouTube paˇ awˬ kaˇ le naˍ, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ awˬ bon te leh liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˆ nyi mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ a bvuhꞈ a laˇ mawˬ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e le naˍ le. Leh ngaˬ ไลฟ์สด a g'a ve le naˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ a bvuhꞈ a laˇ mawˬ k'o yaꞈ puiˉ mehˍ YouTube paˇ awˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te leh, awˬ bon te leh liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˆ nyi mehˍ. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ kaꞈ a bvuhꞈ a laˇ mawˬ a leh, a tawˆ a ve le naˍ. Tawˆ leh a, tawˆ leh a. Hello, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ-oˬ, tawˆ a mawˬ leh a, YouTube paˇ awˬ ve, Facebook paˇ toˉ k'o mawˬ mehˍ le, YouTube paˇ maˇ mawˬ heˆ mehˍ. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ a bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma yaꞈ puiˉ mehˍ. Hk'aˬ hk'e piˇ le naˍ, hk'aˬ hk'e piˇ le naˍ. Comment teˇ mehˍ kaꞈ a mawˬ le yaꞈ puiˉ haˉ. Liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˆ nyi mehˍ, awˬ bon te leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ tuˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ le a ciˉ feu taˆ nyi mehˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˆ nyi mehˍ le, awˬ bon te leh le kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ naˉ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ htawˇ liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˆ nyi mehˍ. Comment teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ kaꞈ tuˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ a ciˉ feu a laˇ nyi cawˇ k'oˆ ma, teˇ g'aˇ kaꞈ a mawˬ le yaꞈ puiˉ YouTube paˇ awˬ mehˍ. Kehˬ lawˬ yoˬ. A e lehˬ, nyi shehˆ haˉ awˬ haˉ maˇ taˆ la leh Laˇ hu yaˇ baˬ laˇ poˬ le naˍ, baˬ laˇ poˬ le naˍ, taˇ baˬ laˇ heˆ ne. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ baˬ laˇ poˬ leh ne, Laˇ hu yaˇ kaꞈ taˇ baˬ laˇ heˆ ne. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ a ciˉ pehˍ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ a ciˉ g'a ga te laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ. Teˇ hkui teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, choˬ paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Facebook paˇ awˬ lehˬ kaˇ daꞈ le, Facebook paˇ awˬ ngaˇ ha leh ngaˇ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Ok, Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ YouTube paˇ awˬ teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ aˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ k'oˆ yehˬ, comment teˇ maˇ kaꞈ aˉ mawˬ yaꞈ puiˉ mehˍ. Comment teˇ maˇ kaꞈ aˉ mawˬ YouTube paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ. Shu baˉ laˇ poˬ le naˍ. Ngaˬ kuˬ haw laˇ la mehˍ le, baˉ laˇ poˬ k'o. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Teˇ peu-eˬ sheˍ le ngaˬ computer hk'aw teˇ peu-eˬ hpfuhˇ a nyi shaˍ mehˆ leh ngaˬ ve โทรศัพท์ chi comment maˇ taˆ la ve le naˍ. โทรศัพท์ pa haˉ cawˬ ve le naˍ, teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ le โทรศัพท์ pa haˉ cawˬ ve le naˍ. Yehˇ jaˇ-e lehˬ โทรศัพท์ kaꞈ heh tehꞈ ve laˇ mehˍ. Heh tehꞈ ve laˇ mehˍ le. Dawˇ a nyi le. Oˬ, yehˇ jaˇ teˇ nyi le le kaꞈ yehˇ ve. Nawˬ hui a le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve awˬ bon cawˬ ve คลิป teˇ hpaˍ te taˆ laˇ ve kaꞈ โทรศัพท์ teˇ yehˇ leh tiˉ taꞈ tawˍ ve mehˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yehˇ jaˇ mehˍ Laˇ huˍ po Laˇ huˍ. โทรศัพท์ chi teˇ hkui taˇ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ le awˬ bon g'a jaˇ heˆ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon teˇ yehˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon g'a jaˇ heˆ mehˍ le โทรศัพท์ taˇ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ. Yawˇ awˬ pon kaꞈ bon hk'a dehꞈ g'a ga lawˬ piˇ le. Awˬ chawˇ caˬ haˉ tawˍ awˬ pa taˇ laˇ ve mehˍ le โทรศัพท์ chi teˇ maˬ kaꞈ. Hk'a cawˇ-e yehˇ ve yoˬ le. Yehˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ chawˇ caˬ haˉ tawˍ awˬ pa taˇ laˇ ve le. Laˇ huˍ, Laˇ huˍ, hk'e k'oˆ le naˍ, Laˇ huˍ, teˇ hkui sheˍ mehˍ le ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ. Laˇ huˍ a ma naˍ k'oˆ ceˇ awˬ meh, teˇ peuˬ sheˍ le maˇ dawˇ nawˇ le. Awˬ hk'e le dawˇ nawˇ laˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ chawˇ caˬ haˉ tawˍ awˬ pa taˇ laˇ ve mehˍ le โทรศัพท์ chi teˇ maˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le g'a yehˇ chehˇ ve mehˍ. Oˬ, maˇ taˆ la ve chaw ngaˬ โทรศัพท์ cha ve law le, computer hk'aw nyi nyi leh chaw kaꞈ awˇ ha leh awˇ g'aˇ taˆ la awˬ lawn YouTube hpawˇ. Oˬ htoˇ comment laˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ heˆ, ngaˬ ve โทรศัพท์ hk'aw maˇ taˆ la ve law mehˍ. OK, USA YouTube Laˇ huˍ le awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ k'oˆ leh, Good morning everyone ceˇ teˇ g'aˇ le le, สวัสดีตอนเช้า ceˇ mehˍ le. OK le, mawˬ mehˍ le mawˬ mehˍ, comment taˆ maˇ jaˇ ve law ngaˬ ve โทรศัพท์ hk'aw maˇ taˆ la ve le. Computer hk'aw hpaw nyi leh, oˬ, law na chehˇ a ve ceˇ, ฟังอยู่ครับ สลับมาจาก ปามาพาด ceˇ mehˍ le, caˬ sawˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ ma k'oˆ leh kaˇ daꞈ a ceˇ, a pi na le kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Gaˬ laˇ oˬ mehˍ สลับมา oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ law ceˇ, OK, kaˇ daꞈ ve law le. A lo, ngaˬ mawˇ โทรศัพท์ maˇ hpehꞈ ve law. OK, awˬ bon uiˍ jaˇ le, k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ mawˇ pa haˉ cawˬ ve law mehˍ. Nawˬ hui mawˇ pa haˉ maˇ cawˬ le, ngaˬ mawˇ pa haˉ cawˬ ve. Nyi haˉ gaˬ oˬ, maˇ taˆ la gaˬ ve. A ma te maˇ taˆ la le k'oˆ laˇ leh le, suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon ehˍ ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma, mehˬ htaꞈ-oˬ ngaˇ teˇ hk'e ca biˇ haˍ teˇ hkui k'o, k'awꞈ la leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ paw ve awˬ nyi te-a k'oˆ laˇ ve naˉ le. Ngaˇ shaˍ te caˍ piˇ-a, yawˇ kuˬ k'awꞈ biˇ laˇ ve piˍ caˍ piˇ-a k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. OK hk'e k'o ngaˬ kaꞈ OK naˉ le, ha ca biˇ k'oˆ piˇ ve le. Teˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ la k'oˆ leh, hk'e te leh k'ai ve k'oˆ ma, k'ai leh 2 naˍ riˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ la, 3 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ la le. โทรศัพท์ k'awꞈ te piˇ maˇ haꞈ le, po htoˇ ngaˬ dawˇ haˍ ve. Oˇ taˍ nyuꞈ shaˉ naˉ yehˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ gaˬ-oˬ le, taˍ nyuꞈ geh ca hto piˇ dawˇ ve naˉ chaw mehˇ ve k'oˆ leh le. Teˇ yaꞈ yaꞈ hpehꞈ leh ca taˍ la paˍ cawˬ naˍ dawˇ leh naˉ le. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ shaˉ naˉ yehˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ gaˬ-oˬ le. Oˇ kaꞈ gaˬ leh, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon ehˍ k'awꞈ te laˬ ve k'oˆ ma. Yawˇ yaˇ paˍ caˉ daꞈ g'a-oˬ mehˍ, yawˇ geh te k'awꞈ la-oˬ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve k'oˆ ma le. Po htoˇ ngaˬ k'o, a lo, mehˬ chaw ma aˉ yaˇ kaꞈ g'a pfuhˇ yuˬ ehˉ dawˇ ve le. Dawˇ haˍ ve cawˬ le. Yawˇ k'oˆ leh yawˇ ngaˇ ca biˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh kawˆ leh โทรศัพท์ chaw oˇ kaˇ hk'aw ca g'awˆ keu-a ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ ngaˇ biˇ mehˍ jaˇ-e ve maˇ nawˇ-e ve โทรศัพท์ kaꞈ maˇ nyi ve law k'oˆ ma. Ngaˬ โทรศัพท์ te k'ai ve 10 pawˆ teˇ ma chehˇ le, yaˇ-e te ngaˬ-e te yawˇ-e te yawˇ nyi ma-e te le, te k'ai peuˬ-e ve le. Hk'e te leh maˇ haꞈ laˇ hk'e cawˬ te kaꞈ le, 5 naˍ riˍ hpaˆ hk'e gaˬ leh ngaˬ kaꞈ a ma shawˉ meuˇ naˉ le teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ ve leh dawˇ ve le. โทรศัพท์ k'o hto-a k'o tiˉ-a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ laˇ ve le, hk'e te leh maˇ hpehꞈ-o leh dawˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ, ngaˬ yaˇ miˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ le suhˍ daꞈ leh, mawꞈ htawꞈ kaꞈ naˍ maˇ ca keu-a leh oˇ, taˍ nyi shaˉ naˉ yehˬ g'uˇ suhˍ gaˬ-oˬ k'oˆ ma mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh le hk'e te leh awˬ e k'awꞈ te laˬ ve k'oˆ ma, yawˇ yaˇ paˍ caˉ daꞈ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh, a loˬ, beuꞈ kaꞈ beuꞈ le, hkiˉ kaꞈ hkiˉ nyi ma suh kaꞈ maˇ cawˬ naˉ le, beuꞈ kaꞈ beuꞈ jaˇ le, โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ leh le, a loˬ, teˇ yehˬ yaꞈ ca hpehꞈ hehˉ dawˇ ngaˬ hui k'o dawˇ hkiˉ ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ eˍ cawˬ le, cholesterol le awˬ chu eˍ cawˬ, a loˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ teˇ kaˆ kaˆ dawˬ chehˇ mawˬ le. Yawˇ kaꞈ a naˍ cawˬ ve naˉ hk'e te leh, mvuhˇ cha tsuhˇ leh ngaˇ biˇ jaˇ e leh ngaˇ nawˉ po hk'aw ca paˍ keu le naˍ dawˇ ve naˉ dawˇ maˇ ve le, yehˬ shehˍ ma chaw dawˇ hkiˉ puiˉ jaˇ ve mehˍ le, a shu kaꞈ le caˉ daꞈ maˇ g'a la k'o naˉ, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ hkiˉ ve, hk'e te leh oˇ teˇ haˉ chaw a loˬ nyi ma kaꞈ maˇ sha k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ k'awꞈ te caˍ piˇ awˬ kaꞈ maˇ meh meh k'ai la le, awˬ kaꞈ maˇ meh meh te caˍ piˇ law mehˍ le, nyi ma maˇ sha nyi ma suhˍ awˬ hk'aw hpehꞈ haˍ ve le, oˇ hk'e hpehꞈ laˇ leh naˉ, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ รายการ kaꞈ maˇ taˆ la le, nyi ma suhˍ awˬ hk'aw hpehꞈ haˍ laˇ leh naˉ, hk'e k'o a meh a law k'o yawˇ paw ve awˬ nyi k'awꞈ te leh yaˇ a suhˍ leh yawˇ a suhˍ daꞈ leh co, kaˇ hpehˇ diˇ awˬ ขนมเส้น ca caˇ e k'o ขนมเส้น le, ca caˇ ve ngaˬ toˇ maˇ caˇ gaˇ le, yaˇ leh awˬ pa awˬ yaˇ caˉ mawˬ le. Oˇ hk'e ceh yoˬ le, hk'e te leh maˇ g'a taˆ la ve nyiˇ haˉ le. Chaw aˬ ma te maˇ taˆ la ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ Facebook hk'aw g'a ku maˇ haˉ k'o, aˬ ma teˇ hkui awˬ hpawˇ miˇ ma pa haˉ cawˬ daꞈ yaꞈ daꞈ le, awˬ hpawˇ mehˆ ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ dawˇ la dawˇ leh maˇ taˆ ve k'o Facebook hk'aw kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ngaˇ lonˉ teˇ chi suhˍ kiˉ lo teˇ hkeh biˇ g'a laˇ ve oˇ ve yuˬ leh yawˇ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo te caˇ ve k'oˆ ma le. A lo hk'e te leh maˇ g'a taˆ la ve le. Chaw peuˬ laˇ ve suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi le, aˬ ma te leh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ taˆ la ve k'oˆ ve, k'e kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, ca e maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. A lo teˇ pawˆ pawˆ k'o, viˉ awˬ nyi laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma maˇ sha laˇ k'o, tawˇ kaꞈ maˇ yaw gaˇ-oˬ law k'oˆ ma. Awˬ hpawˇ aꞈ beuꞈ kaꞈ beuꞈ le, hkiˉ kaꞈ hkiˉ dawˇ e dawˇ haˍ te k'oˆ k'o hto, ngaˬ hpawˇ k'oˆ piˇ chi hk'e taˇ te mehˍ teˇ pawˆ k'o ngaˬ nyi ma suhˍ viˆ suh la k'oˆ piˇ, nawˬ mehˇ chawˇ paˍ g'a te paˆ k'oˆ piˇ ve le. Eˬ le chi kaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve naˉ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawˉ peu รายการ maˇ loꞈ e htaˇ le hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ loꞈ e yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ mehˍ dawˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˉ, chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa puiˉ ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ kaˆ shehˍ ma pawˍ tawˆ la paˇ neˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ mvuhˇ cha lehˬ haw ve gawˬ ve tsuhˆ ve teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˇ k'aˉ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ oˬ. Yaꞈ nyi lehˬ 10 ha pa October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 15 nyi suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi le teˇ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw leh nyi ma sha ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh cuꞈ daꞈ leh awˬ kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ taˆ la ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh le กดติดตาม follow cuˇ lo k'oꞈ ehˉ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga hiˆ a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ กดติดตาม awˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o taˇ k'awꞈ nyiˉ mehˍ, maˇ heˆ k'o suˆ tawˆ e ve le. Hk'e k'o ngaˬ ไลฟ์สด te a laˇ k'o nawˬ hui geh maˇ gaˬ la ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le g'a ga กดติดตาม laˇ le, leuˉ leh kaꞈ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ la ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˉ le awˬ bon te leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui YouTube le Lahu Voice Thailand hpawˇ 615 g'aˇ hk'e na chehˇ lawˬ le. Hk'e te leh Facebook fan page Hi Lahu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui 1300 g'aˇ hpaˆ taˆ la awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o awˬ lawˉ peu te lawˬ sa taˇ ve yoˬ le, awˬ yanˇ maˇ g'a shuˍ tuˬ awˬ lawˉ peu te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ lawˉ peu ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi yaˇ kaꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw maˇ k'oˆ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o mvuhˇ yeˬ yaw k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law 100 ve awˬ hk'aw lo 70% hk'e mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve law mehˍ. Hk'e hk'e le yaꞈ shawˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ, aˉ meh haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ laˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ laˬ maw jaˇ le mvuhˇ yeˬ hkawˇ jaˇ mehˍ le yaꞈ puiˉ yaꞈ sheh htaˇ le mvuhˇ yeˬ peu geh heˆ le ngaˬ hui ceˇ maˬ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ 100 ve 70% hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Maˇ awˬ ve le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ อุตรดิตถ์ le จังหวัดกำแพงเพชร le จังหวัดตาก สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˬ ngaˬ k'o k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hiˉ จังหวัด le awˬ hawˉ hpawˇ lo ve hk'a gaˬ kaꞈ, yaꞈ nyi laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law. Yaꞈ shawˉ kaꞈ le nuˇ awˬ ceˇ daˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, le ceˇ daˇ g'uiˬ naˍ piˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ lawˬ lonˉ biˇ siˆ tawˆ la leh nehˬ kuiˬ awˬ ti le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ nyiˉ ehˍ nehˬ luˇ loꞈ la ve ceˇ le. Luˬ ve siˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ ve law mehˍ. Le hk'e k'o mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le, iˉ kaˆ heh puiˉ hk'awꞈ ve g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te a laˇ leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaꞈ coˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ g'aˇ loꞈ e miˬ paˆ keu ve htaꞈ pa taw kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ kaꞈ maˇ gaˬ ve laiˉ caˆ cawˬ ve law mehˍ le mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ lo kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi teˇ ceuˬ le mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, ceˇ daˇ hpawˇ ceˇ haiˇ hpawˇ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ a g'a hpanˍ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ law k'o, sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ nyi sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 100 ve aꞈ 40% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 100 ve aꞈ 60%. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70% le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo 60% taˍ leh 70% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpawˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a biˇ cawˬ ve law mehˍ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le laiˉ hpawˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ gu heh lehˬ faꞈ ceˇ mehˍ. Awˬ na hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o awˬ hawˉ hpawˇ yaꞈ e ve, hk'e k'o iˉ kaˆ chaw nehˬ kuiˬ awˬ yaꞈ e ve k'oˆ ma mvuhˇ kuiˬ awˬ laˬ ve iˉ kaˆ chaw nehˬ kuiˬ awˬ teˇ yaꞈ e ve yoˬ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ teu iˉ kaˆ htuꞈ la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ mvuhˇ yeˬ laˬ k'o hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o lehˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ deu laˇ leh hkeh a le teˇ nyiˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ k'o teˇ nyiˇ nyi k'awꞈ yawˇ k'ai laˇ ve chi kaꞈ hkeh a ve mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ laˬ k'o hpaꞈ nyi hpiˇ nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw lo chi hk'e shuˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi teˇ suhˉ peuˬ leh shawˉ teˇ suhˉ law k'o lehˬ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˇ huiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Aˉ nyi shawˉ yaꞈ shawˉ kaꞈ le mvuhˇ shawˉ naꞈ law k'o a ciˉ ciˉ gawˬ laˇ-oˬ mehˍ le gawˬ laˇ-oˬ le mvuhˇ hti la paˉ awˬ k'o, hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma gaˬ laˇ-oˬ law le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ mvuhˇ hk'aw hpawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ le gawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ gawˬ a laˇ htaˇ gaˬ k'o hk'aw hk'oˆ hpawˇ chi kaˆ oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ le chi nyi suhˉ teˇ suhˉ peuˬ la hpawˇ k'oꞈ loꞈ e ve yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ leh le neˉ hk'awꞈ paˇ nyi ha pa February ha pa htaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ meh kaˆ jaˇ tuˬ laˇ k'oˆ k'o le kaˆ jaˇ tehꞈ awˬ maˇ heˆ ceˇ. Le a nyi hk'awꞈ hk'e taw toˉ k'o maˇ kaˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ boˆ hpaˍ teh aˉ poꞈ lehˬ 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 ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu heh taˍ mehˍ. Leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu laˇ ve kaꞈ k'awꞈ na shaˍ le chi teˇ hkui บ้านห้วยม่วงนอก hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ ceˇ le. บ้านห้วยม่วงนอก chi le ตำบลแม่นาวง ตำบลแม่นาวง hehˉ le อำเภอแม่อาย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le laiˉ hpawˇ kaꞈ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ le naˍ, ดอยแม่สลองนอก hpawˇ kaꞈ le ไทยไม k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. ไทยไม k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. แม่สลองนอก hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. YouTube paˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ bvuhꞈ taˇ laˇ ve aꞈ g'a mawˬ chehˇ aw mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o Facebook paˇ sa taˇ bvuhꞈ laˇ ve k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, chaw paˇ oˇ paˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ peuˬ chehˇ aꞈ nyi shaˍ naˉ le. Teˇ peuˬ sheˍ mehˍ. A lo comment kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ma chi beuꞈ mehˍ aˬ ma te leh, aˬ ma te leh le. Facebook paˇ mehˍ hk'e k'ai k'oˆ ma aˬ ma te le naˍ. Ok, teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ mawˬ daꞈ aw le. Ok le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ oˬ ve kaꞈ tuˉ teˇ feu laˇ law le Facebook paˇ Ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ teˇ taw le ceˇ haiˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ la oˬ ceˇ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ oˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ la oˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ok, sa taˇ teˇ law k'awꞈ k'ai yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ law lehˬ, chi teˇ hkui shaˍ teꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ tcuh yehˇ luˉ a naˍ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ luˉ a naˍ teˇ naˍ ve hkawꞈ sehˉ suhˍ meuˍ g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ, naˍ maˇ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ mehˍ le. Hk'e te leh tcuh yehˇ luˉ a naˍ chi hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ 75 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ. Tcuh yehˇ naˍ ve ธรรมดา maˇ heˆ law mehˍ le. Tcuh yehˇ luˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi chaw kaꞈ 75 g'aˇ suh ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve hk'a suhˍ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ceˇ teˇ ha pa, January ha pa te ve laˇ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi 10 ha pa, 2568 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ luˉ a naˍ teˇ naˍ ve hkawꞈ sehˉ suhˍ meuˍ hiˉ hiˉ awˬ ha leh 33 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ. Leh le tcuh yehˇ luˉ a naˍ hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ 75 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ mehˍ. Maˇ oˬ ve lehˬ yaˇ ehˉ le yaˇ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh k'awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Tcuh yehˇ luˉ a naˍ hpehꞈ maˇ ve le hk'e te leh, tcuh yehˇ luˉ a naˍ hpehꞈ leh awˬ suh ve maˇ ve kaꞈ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve awˬ laˇ suhˍ a naˍ le awˬ suhˍ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ, nyi ma suhˍ a naˍ, awˬ suhˍ mvuh ve le mawˬ hoꞈ cawˬ ve a naˍ le oˇ nawꞈ nehˇ hpawˇ awˬ suhˍ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ suh maˇ oˬ law le. Hk'e te leh maˇ oˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ luˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve lehˬ le, tcuh yehˇ luˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ A hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ geh awˬ k'awꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ ve RSV a naˍ k'oˆ ve awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ leh lawˆ naˍ ve ceˇ. Chi ve a naˍ chi kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ leh naˍ ve 25100 leh awˬ 76 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ. Hk'e te leh yaˇ ehˉ kaꞈ RSV a naˍ chi hpehꞈ leh suh ve kaꞈ shehˆ g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ mehˍ. Maˇ oˬ ve yaˇ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ ceˇ. Tcuh yehˇ luˉ a naˍ maˇ k'oˆ le RSV a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ oˬ ve awˬ chiˇ hpoˆ htaꞈ ca te luˬ ve, awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve lawˆ naˍ ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, a naˍ cawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o le awˬ to suhˍ k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o RSV a naˍ naˍ beuˬ chi maˇ k'oˆ le tcuh yehˇ luˉ a naˍ chi naˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi maˇ pui daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o tcuh yehˇ naˍ ve hk'e le te naˍ ve ceˇ, haw naˍ chiˆ naˍ tcuhˍ ve nyuˇ g'uiˬ shu ve le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, tcuhˍ jaˇ e leh shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ ve le, chi hk'e k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tcuhˍ yehˇ naˬ ve law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o, a naˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ nehˉ hui haꞈ ve chaw htaꞈ le suhˍ k'ai ve law mehˍ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, ca naˬ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ ve teˇ taˇ te le mawˇ geh awˬ hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi. Tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˬ awˬ pfuhˇ ma naˬ maˇ suhˍ le, Covid awˬ pfuhˇ ma naˬ maˇ suhˍ, RSV awˬ pfuhˇ ma naˬ maˇ suhˍ le, chi teˇ hkui naˬ ve awˬ heˆ k'o hk'a shuˍ shuˍ k'ai ve htaꞈ pa taw, le tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh tehˆ nyi ve maˇ heˆ law k'o, a naˬ hk'aˬ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ fuiˍ maˇ g'a ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ naˬ maˇ jaˇ law k'oˆ ma, mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˍ ve a naˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ geh awˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ le, ha pa suhˉ teˇ nyi, teˇ ha pa, January ha pa te veu laˇ leh, 10 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˍ ve a naˬ hpehꞈ ve 10,480 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Maˇ oˬ ve yaˇ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh, mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˍ ve a naˬ chi hpehꞈ leh awˬ yaˇ ehˉ suh ve tuˉ k'o maˇ cawˬ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui shaˍ teꞈ taˍ leh faˍ cawˇ ve lehˬ, tcuhˍ yehˇ a naˬ, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˬ, RSV a naˬ, awˬ chi hpoˆ hpoˆ ve lawˆ naˬ ve a naˬ le. Hk'e te leh mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˍ ve a naˬ le. Hk'e te leh โรคมิลิออยด์ โลลิส k'oˆ ve ceˇ le, miˬguiˬ hk'aw jeꞈ hk'aw cawˬ ve a naˬ naˬ beuˬ teˇ a naˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le, faˆ tcuhˇ a naˬ, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve hk'e ro a naˬ chi teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo le faˍ taˍ cawˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ le, teh hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to le g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'a ceh tiˉ cawˬ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'ai le naˍ, Facebook paˆ awˬ meh ce ve hk'e yoˬ. Teˇ peuˬ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Maˇ kaˇ kaˇ te k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaw leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaˇ ve law k'o awˬ bon maˇ g'a naˉ. OK le, kaˇ daꞈ le Facebook paˆ awˬ kaꞈ teˇ law k'awꞈ k'ai le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw awˉ lawˉ peu teˇ nyi mehˍ le, โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve le, taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ ve hk'a dehꞈ na mehˍ. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ yehˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ ลงทะเบียน tcuh laˇ ve dawˇ ve law, maˇ heˆ maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ nyi 15 nyi, 10 ha pa awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ ve lehˬ, mawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ le, mawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ โครงการคนละครึ่ง plus chi ve awˬ hk'aw lo mawˇ hawˉ gaˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ awˬ meh keu tcuh ve mehˍ. Yehˇ paˍ mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ heˆ heˆ le chaw, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh keu tcuh ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui kaꞈ chi ve hk'aw paw leh mawˇ hawˇ ve law k'o le, โครงการคนละครึ่ง plus yehˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ yawˇ geh awˬ mawˇ paˍ caˇ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˉ lawˉ peu teˇ nyi le, โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo mawˇ hawˉ paˍ le meh kaꞈ ma paw kaꞈ paˍ teˇ hpaˍ naˉ le, mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, chi ve awˬ hk'aw lo le โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ meh kuiˬ tcuh la ve yaꞈ nyi taˍ leh le 12 ha pa hk'a gaˬ hpaw a ve ceˇ. Le mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ naˉ le yaꞈ nyi taˍ leh 19 nyi 12 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Le โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ mawˇ hawˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ pawˇ leh mawˇ hawˇ gaˇ ve law k'o le ลงทะเบียน la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le a lo sa taˇ laiˉ law k'awꞈ tawˆ la ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve ca ลงทะเบียน maˇ g'a ceˇ. Le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ถุงเงิน k'oˆ ve hk'aw nyiˉ keu piˇ a kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ. Le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ jaˇ mehˍ le yaꞈ nyi kaꞈ le. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ธนาคาร teˇ k'ai ve naˉ ธนาคารกรุงไทย a lo yaꞈ nyi ธนาคารกรุงไทย k'oˆ kaꞈ chaw biˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi awˉ lawˉ peu teˇ nyi taˍ hpaw leh le mawˇ hawˇ paˍ mawˇ hawˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ลงทะเบียน tcuh piˇ a ve awˬ hk'aw lo naˉ le mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ k'ai leh awˬ ca ลงทะเบียน ve naˉ mawˇ hawˇ paˍ saiˍ teˇ hpaˍ naˉ le hk'e te leh pa haˉ a tcuhˉ cawˬ ve awˬ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ถุงเงิน k'oˆ ve maˇ mawˬ ceˇ. Le hk'e k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ na le, yaꞈ nyi sa taˇ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh mawˇ hawˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, nawˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ถุงเงิน k'oˆ ve teˇ hk'aˇ lo nyiˉ leh ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Chi awˬ le ponˬ laˇ htaˇ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo pawˇ leh mawˇ hawˇ jaw ve saiˍ piˍ teˇ hpaˍ le awˬ suhˉ ma k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ loˍ ceˇ. Nawˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le ถุงเงิน k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ nyi a nyi ceˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ nyiˉ leh le pawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ saiˍ teˇ hpaˍ naˉ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo maˇ hawˇ jaw heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o le hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ k'o le, nawˬ hui g'a สมัคร ve ceˇ le www.ถุงเงินกรุงไทย.com k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Chi ve awˬ hk'aw lo g'a สมัคร ve ceˇ hk'a dehꞈ na le, mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo pawˇ leh mawˇ maˇ hawˇ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ saiˍ teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, nawˬ hui www.ถุงเงินกรุงไทย.com k'oˆ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ca สมัคร ve ceˇ mehˍ. Le peuˬ aˉ leh le nawˬ hui ใบสมัคร naˉ le โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo le nawˬ ve ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน le nawˬ ve saiˍ awˬ tehˬ awˬ na hpaw a ve k'oˆ leh awˬ ha htawnˍ a ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui ใบสมัคร chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh จุดบริการภาครัฐ k'oˆ ve le ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo hpaw a ve ceˇ. Le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ca สมัคร ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ leh awˬ le โครงการคนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ tuˬ ve ลงทะเบียน leh hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ถุงเงิน k'oˆ ve teˇ hk'aˇ lo nyiˉ keu piˇ a k'o le เมนูคนละครึ่ง plus k'oˆ ve tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ข้อมูล g'a keu k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui ลงทะเบียน g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o naˉ mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ hui mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ สติกเกอร์ hk'a dehꞈ nehˉ a ceˇ. Le รับ ร้านนี้รับคนละครึ่ง plus k'oˆ leh le liꞈ mehˆ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ a ceˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˬ piˇ ceˇ. Le hk'e k'o nawˬ hui leh te maˇ puiˉ ve law k'o ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu kuiˬ awˬ ti naˉ hk'e k'o saiˍ teˇ hpaˍ taˇ dawˇ haˍ ceˇ nawˬ le mawˇ hawˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ โครงการคนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน สมัคร yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve ข้อมูล chi แก๊ง call center laꞈ sheh hk'awꞈ maˇ loꞈ e ceˇ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล nawˬ ve ข้อมูล hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh taˇ dawˇ hkiˉ taˇ dawˇ haˍ ceˇ. Ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ภาษี kaꞈ maˇ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ ceˇ. Le dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve naˉ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ hpehꞈ ve saiˍ teˇ hpaˍ naˉ le naˍ mehˍ le โครงการคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo pawˇ hpehꞈ ve saiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Htaiˇ chaw g'a hpehꞈ ve law. Le Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Htaiˇ ve baˆ g'a cawˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ leh mawˇ hawˇ caˇ hpehꞈ ve le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo saiˍ teˇ hpaˍ pawˇ hpehꞈ ve naˉ le baˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ hpehꞈ law mehˍ le baˆ g'a cawˬ ve mehˍ. Le โครงการคนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ gaˇ ve naˉ. Peuˬ aˉ law k'o le chi lehˬ le ngaˬ hui ร้านธงฟ้า maˇ k'oˆ le ร้านค้ากองทุนหมู่บ้าน ร้านค้าวิสาหกิจ le บริษัท yehˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ บริษัท uiˍ lonˉ e ve teˇ hpaˍ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui maˇ te hpiˇ maˇ te yaꞈ jaw ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh loꞈ meh loꞈ hkiˇ oˇ kaꞈ g'a ve ceˇ. Le a lo chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ g'a law mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ saiˍ hpawˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo nawˬ hui pawˇ loꞈ la leh le nawˬ hui kaꞈ mawˇ hawˇ ve law k'o nawˬ hui kaꞈ mawˇ hk'a caweh hawˇ g'a tuˬ yoˬ. Le awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw a shu kaꞈ hpu yehˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o chi mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le yaꞈ nyi awˬ lawˉ peu teˇ nyi taˍ hpaw ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ saiˍ teˇ hpaˍ le ca ลงทะเบียน la ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ chaweh ลงทะเบียน tcuh gaˇ ve ceˇ mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mawˇ ca pa caˇ ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ kaꞈ pa caˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˇ ve law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon naˉ le yehˇ ve law k'o hk'aˬ htaˆ taˍ ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o 22 taˍ le 26 nyi mehˍ. Le a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ แอปเป๋าตัง ดาวน์โหลด veu laˇ leh teꞈ tanˇ leh law a loˬ. Le awˬ lawn k'o 22 taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo โครงการ le คนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o naˉ le nawˬ ehˉ paˍ oˇ taˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ยืนยันรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve teˇ hk'aˇ nyiˉ leh haꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'aˬ htaˆ taˍ hpehꞈ ve le k'o, 22 nyi taˍ leh 26 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ. Yehˇ ve 29 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 200 tawˆ la neˇ hui awˬ to 200 tawˆ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 400 hpfuhˇ hk'e mawˇ pa caˇ g'a ve yoˬ. Le chi kaꞈ naˉ le โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui pa haˉ lonˉ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le โครงการคนละครึ่ง maˇ g'a yehˇ-oˬ hehˉ k'oˆ ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ceˇ. โทรศัพท์มือถือ law k'o, 2500 awˬ hk'oˆ awˬ g'a taˍ vuiˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o โทรศัพท์ vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ le, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw maˇ yehˇ puiˉ ve chi teˇ moˍ lehˬ le, teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ve คนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo maˇ g'a yehˇ-oˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh le, sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ kaꞈ gaˬ-oˬ ve naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi teˇ moˍ awˬ pon le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu a laˇ tuˬ naˍ le. Hk'e k'o sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw naˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˇ hui kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo neˇ hui maˇ g'a shu-aˉ maˇ g'a ce-aˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw naˆ le. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu laˇ tuˬ naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le, แอปเป๋าตัง maˇ yehˇ puiˉ โทรศัพท์ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu laˇ tuˬ naˍ le maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw naˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ moˍ le, บัตรคนจน kaꞈ maˇ cawˬ, โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ lehˬ คนละครึ่ง yehˇ maˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ awˬ pon a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu a laˇ naˍ le, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw naˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ geh awˬ kaꞈ sa taˇ gaˬ la ve law k'o, Laˇ hu yaˇ htaꞈ haꞈ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o le hk'a dehꞈ naˆ mehˍ, บัตรคนจน maˇ k'oˆ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le sa taˇ hk'a dehꞈ naˆ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ 11 ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh le บัตรคนจน naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ k'awꞈ ce yaˇ tcuh mehˍ le. 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaw leh le บัตรคนจน maˇ cawˬ ve le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve teˇ moˍ htaꞈ le teˇ pawˆ le k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ na nyi hkawˇ k'awꞈ cawˬ ve, hk'e k'o awˬ piˍ teˇ moˍ kaꞈ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve laˇ k'oˆ leh le na nyi hkawˇ tawˆ la ve naˉ le. Awˬ piˍ teˇ moˍ teꞈ tsuhˇ te tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ piˍ teˇ moˍ le, awˬ piˍ teˇ moˍ awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรคนจน le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve le ce yaˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ awˬ meh k'awꞈ keu tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ ce yaˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a ve awˬ meh maˇ cawˬ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve teˇ hpaˍ law k'o g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ taˍ hpaw tuˬ le k'oˆ k'o 11 ha pa htaˇ ceˇ. Awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ le k'oˆ k'o le awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiˍ laˇ heˆ le. Hk'e k'o awˬ nyi awˬ haˉ tawˆ la laˇ k'o haꞈ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน kaꞈ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ 11 ha pa htaˇ ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรคนจน maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhˉ hto piˇ a le. Aˬ teˇ hkui yawˇ hui sa taˇ kaꞈ maˇ hpaw haꞈ yuˬ a k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ. Teˇ yanˇ cawˬ heˍ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประจำตัวคนพิการ le cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ nyi nyi mehˍ le. บัตรคนพิการ chi kaꞈ a shaꞈ peuˬ e puiˉ ve mehˍ. A shaꞈ peuˬ law k'o g'a caˇ ve le. บัตรคนพิการ cawˬ leh a shaꞈ peuˬ kaꞈ maˇ ca caˇ e ve law k'o, le a shaꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˬ ve hpu teˇ hpaˍ maˇ g'a ceˇ. Le nawˬ hui a shaꞈ peuˬ kaꞈ maˇ ca caˇ e k'o ระบบ awˬ hk'aw lo suˆ tawˆ e ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, baꞈ a shaꞈ hk'aˬ htaˆ peu-eˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a nyi mehˍ le. ตลอดชีพ maˇ te a laˇ ve law k'o, a shaꞈ peu-eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ baꞈ คนพิการ kaꞈ g'a ca k'awꞈ caˇ e ve yoˬ le. พม. k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a ca k'awꞈ caˇ e ve mehˍ le, baꞈ คนพิการ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ คนพิการ hpehꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, nawˬ hui baꞈ คนพิการ cawˬ ve law k'o le, awˬ nyi awˬ haˉ ตลอดชีพ te a laˇ k'o, oˇ ve k'o teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ ตลอดชีพ maˇ te a laˇ ve teˇ moˍ le awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve mehˍ, a shaꞈ peu-eˬ ve le baꞈ คนพิการ kaꞈ. Hk'e k'o a shaꞈ peu-eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui g'a ca caˇ e ve, maˇ ca caˇ e ve law k'o คนพิการ awˬ hk'aw lo ga laˬ chehˇ ve hpu teˇ hpaˍ nawˬ hui maˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o baꞈ คนพิการ le nawˬ hui a shaꞈ peu-eˬ leh ca k'awꞈ caˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a yuˬ k'ai cawˇ ve หลักฐานเอกสาร teˇ hpaˍ teˇ le บัตรประจำตัวประชาชน awˬ tehˬ tehˬ ve g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Nyiˇ le บัตรประจำตัวคนพิการ g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Shehˆ le, shehˆ mehˍ a ma lehˉ le, awˬ ha htawnˍ a ve teˇ liꞈ maꞈ ve le nyiˇ k'uˉ g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o hk'a dehꞈ nawˇ a mehˍ le คนพิการ teˇ hpaˍ a shaꞈ peu-eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ baꞈ naˉ le g'a ca k'awꞈ caˇ e ve, ca caˇ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ cawˇ ve หลักฐานเอกสาร teˇ le บัตรประจำตัวประชาชน awˬ tehˬ ve, nyiˇ บัตรคนพิการ le, oˇ ve g'a yuˬ k'ai ve shehˆ nawˬ awˬ ha htawnˍ taˍ ve hkawꞈ ha pa awˬ leuˉ maˇ k'ai heꞈ ve teˇ liꞈ maꞈ ve nyiˇ k'uˉ g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Le บัตรคนพิการ a shaꞈ caˇ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve หลักฐานเอกสาร teˇ hpaˍ mehˍ le. Chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le คนพิการ hpehꞈ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ tuꞈ jaˇ oˬ ve yoˬ le nawˬ hui le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve hpu teˇ hpaˍ le caˉ htaꞈ caˉ hk'a dehꞈ g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon le a shaꞈ peu-eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ บัตรคนพิการ kaꞈ a shaꞈ g'a k'awꞈ caˇ piˇ ve law mehˍ. Le hk'e k'o neˇ hui บัตรประชาชน kaꞈ ตลอดชีพ maˇ te laˇ k'o, le a shaꞈ peu-eˬ laˇ k'o g'a k'awꞈ htawꞈ e ve hk'a shuˍ law mehˍ le บัตรคนพิการ kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw บัตรคนพิการ a shaꞈ peu-eˬ kaꞈ hk'e te yehˇ ve naˉ, hk'e te yehˇ ve law k'o le baꞈ peuˬ a laˇ ve a shaꞈ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le คนพิการ hpu teˇ ha pa hiˉ ha hiˉ ha ga laˇ ve kaꞈ maˇ g'a-o ve mehˍ maˇ loꞈ la-o ve le. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ peuˬ maˇ peuˬ ve le teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le บัตรคนพิการ kaꞈ a shaꞈ peuˬ e puiˉ ve ตลอดชีพ maˇ te a laˇ k'o le a shaꞈ peuˬ a laˇ k'o g'a ca caˇ e ve tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le chi teˇ lawn k'awꞈ na shaˍ a loˬ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ mawꞈ htawˍ kaˇ hk'e te g'aꞈ tcuh tuˬ maˇ heˆ law le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Yaˇ mawꞈ htawˍ kaˇ g'aꞈ ve chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa taˇ chi teˇ lawn k'oˆ ve le, yaˇ nehˬ a shaꞈ 17 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ ce k'oˆ ma, รถกระบะ g'aꞈ ve ceˇ le. รถกระบะ g'aꞈ k'ai leh yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chaw le, yawˇ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ teˇ hkeh maˇ gehˬ leh le yawˇ awˬ jaˇ awˬ k'ai leh g'uˇ suhˍ g'aꞈ k'ai dawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ oˇ paˉ teˇ hkeh laˬ ve maˇ poˬ law ceˇ, poˬ htoˇ g'awˬ htiˍ daꞈ ve le, kaˇ awˇ hkeh htiˍ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh g'aꞈ paˍ yaˇ paˍ ehˉ 17 hk'awꞈ ve chi suh ve ceˇ. Hk'e k'o naˬ ve kaꞈ hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ. Oˬ le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mawꞈ htawˍ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'aˇ te ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ law k'o, pyawˬ ve heuˆ ve le gehˬ ve aꞈ, g'aꞈ te g'aꞈ iˍ daꞈ ve cawˬ ve le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ lawn k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hui caꞈ le tawˇ g'awˬ yaw leh sa taˇ g'awˬ paoˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'o k'awꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ laˬ hk'e te hiˉ k'aw ha g'aˇ gaˬ la-oˬ mehˍ le. YouTube hpawˇ awˬ kaꞈ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ chehˇ a law le. Hiˉ ha leh nyiˇ chi hkawꞈ g'aˇ chehˇ a law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh sa taˇ chi teˇ lawn k'awꞈ k'ai sha mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kanˉ yaꞈ k'aw chaw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ geh g'a hpoˆ yehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ yaꞈ k'aw lehˬ awˬ moˍ ve teˇ geh pawˇ yehˇ tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw kanˉ yaꞈ k'aw ceˬ awˬ naˉ le nawˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ deh tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh le, piˇ htawˆ ca yuˬ tawˍ ve maˇ heˆ kaꞈ mawꞈ htawˍ kaˇ deh kuiˬ kanˉ yaꞈ k'aw ceˬ awˬ nawˬ hui ca veh ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. 10,000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ pa haˉ cawˬ ve chaw uˉ awˬ mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ma, hk'e k'oˆ a ve le k'o, yawˇ piˇ htawˆ yuˬ teh a leh le, yawˇ geh awˬ mawˇ ca vuiˬ la ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ deh kuiˬ awˬ ti k'oˆ leh chi hk'e ca veh teh a ve maˇ ve k'oˆ ma, Yaꞈ k'aw ce awˬ ve saiˍ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o veh maˇ hpehꞈ ceˇ le, nawˬ saiˍ g'uˇ suhˍ ve kaˇ yaꞈ k'aw ce awˬ kaꞈ naˉ le, nawˬ geh awˬ mawˇ ca vuiˬ caˇ la paˍ chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ deh hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ nehˉ ve maˇ k'oˆ, piˇ htawꞈ teˇ hpaˍ, กรวย teˇ hpaˍ ca yuˬ teh leh ca veh maˇ hpehꞈ ceˇ. Oˇ hk'e te veh ve law k'o lehˬ, muiˉ ve awˬ hpfuhˇ teˇ meunˍ baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ le. Muiˉ heh a law mehˍ. Hk'e te leh ca hto ca taˍ la paˍ kaꞈ teˇ kuiˬ pehˍ piˇ ve ceˇ, teˇ meunˍ baꞈ muiˉ k'o teˇ kuiˬ law k'o hk'aˬ ma le, ngaˬ hiˉ baꞈ g'a ve le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le, kaˇ yaꞈ k'aw ce kaˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ le, nawˬ kaˇ deh kuiˬ awˬ ti ca veh ve le, piˇ htawꞈ ca yuˬ teh, กรวย teˇ hpaˍ ca yuˬ teh leh veh a ve chi hk'e te ve law k'o, muiˉ ve awˬ hpfuhˇ teˇ meunˍ baꞈ ceˇ le. Hk'e te leh ca hto laˇ paˍ le, ca g'aꞈ nyi leh ca hto laˇ paˍ kaꞈ teˇ hkuˇ piˇ ve ceˇ. Teˇ hkuˇ k'o teˇ meunˍ k'o teˇ hkuˇ hk'aˬ ma le, ngaˬ hiˉ baꞈ e leh le. Hk'e k'o g'a maˇ ve htaꞈ pa taw le, aˬ mvuhˇ teˇ hkui shu ca taˍ e paˍ maˇ ve law k'o le, neˉ hui kaˇ deh kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ ca veh a ve kaꞈ naˉ le, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le, teˇ meunˍ baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ. Hk'e te leh shu yehˬ tawˆ la kuiˬ g'uˇ suhˍ le, yehˬ miˉ aꞈ naˉ, nawˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ ca g'aꞈ deh leh le, yehˬ hk'aw ve chaw tawˆ la maˇ gaˬ leh taˍ nyuˬ geh awˬ taˍ gaˬ la ve law. Oˇ ve kaꞈ muiˉ ve teˇ meunˍ baꞈ te leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hkawꞈ ha pa hk'a gaˬ yuˬ haw ve ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve le. Chi kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ ve le. Hk'e k'o shu yehˬ g'uˇ suhˍ naˉ le, yehˬ miˉ hpeꞈ tawˆ la kuiˬ awˬ kaˇ ca deh leh yehˬ hk'aw ve chaw tawˆ la maˇ gaˬ ve law k'o, htawnˍ hk'aw teˇ ha pa hk'a gaˬ yuˬ haw leh muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ teˇ meunˍ baꞈ hk'a gaˬ muiˉ tuˬ aˉ hkawˇ cawˬ ve ceˇ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve mehˍ. Caˉ leh kaꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Taˍ nyuꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ yaˇ nehˬ a shaꞈ 13 hk'awehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, poˬ htoˇ chaw hk'awˇ te ve law ceˇ. Le shu mawˬ htawꞈ kaˇ hk'awˇ leh hpaˆ hawˇ caˇ ve law ceˇ k'oˆ ma, poˬ htoˇ yaˇ nehˬ 13 hk'awehꞈ ve nyi sheˍ le. Taˍ nyuꞈ yuˬ g'a leh awˬ pa awˬ e kuˬ teh leh awˬ lawn te ve naˉ le, awˬ pa awˬ e kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ ca te hpiˆ te ca te yaꞈ ve law k'o le, a shaꞈ 12 hk'awꞈ hawˇ ve naˉ, awˬ pa awˬ e kaꞈ hkawˇ hpiˆ teˇ geh g'a haꞈ ve mehˍ. Ca htaꞈ pa taw awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ, hk'a dehꞈ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ la ve yoˬ mehˍ. A loˬ hk'e le huiˍ jaˇ-oˬ le. 48 naˍ hti gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o, k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn, hto tcuh daꞈ ve awˬ lawn le a ciˉ k'awꞈ na heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve le, 17 nyi taˍ leh 19 nyi teˇ ha pa January ha pa, nehˉ hk'awꞈ le 2569 hk'awꞈ awˬ ti law k'o ศูนย์ประชุม ceˇ haiˇ hpawˇ a nyi hk'awꞈ te kuiˬ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ te tuˬ yoˬ le. 17 nyi taˍ leh 19 nyi teˇ ha pa January ha pa awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti a ciˉ cawˬ heꞈ mehˍ le. Nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ lawˉ haw tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˉ htaꞈ caˉ hk'a dehꞈ hto piˇ daꞈ le. Laˇ huˍ biˇ ve law k'o shu chaw maˇ hawˇ la tcuh le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo naˉ le, hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti cawˬ heꞈ mehˍ le. Teˇ lawˉ ve a 3000 baꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'oˆ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ beh a laˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ nehˆ le. Hk'e k'o teˇ lawˉ ve a 5 mehˆ cawˬ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chiˇ awˬ meh meh te g'a ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ le, shiˍ g'uiˬ กาแฟ teˇ hpaˍ te hawˇ gaˇ ve te leh kaꞈ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ le, Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ maˇ k'oˆ awˬ kaˍ awˬ nyi ve mawˇ hawˇ gaˇ ve law k'o le, awˬ meh haˉ ca keu laˇ le. Chi teˇ hkui maꞈ caˉ hpfuhˇ g'awˆ chehˇ awˬ ve mehˍ teˇ hkuˇ 1500 baꞈ le, laiˉ g'aˇ keu laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te piˇ leh maˇ haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ g'a keu laˇ heꞈ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ โทรศัพท์ te laˬ laˇ k'o a ciˉ haꞈ laˇ le. Awˬ lawn k'o maꞈ caˉ hpfuhˇ g'awˆ ve le, teˇ hkuˇ 1500 baꞈ naˉ teˇ lawˆ ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ ti cawˬ heꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu la hpehꞈ heꞈ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn kaˇ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nyi a nyi ve chaw le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hawˇ ve 30 สาย hpaˆ hk'e gaˬ laˇ-oˬ law le. Hk'e te leh awˬ chawˇ awˬ te hawˇ ve kaꞈ 30 สาย hk'e gaˬ laˇ-oˬ law le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyi ve yaˇ ehˉ k'aˉ lu liꞈ ve maˇ k'oˆ le, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a caweh maˇ la-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o nyiˇ lawˆ nyiˇ lawˆ kaꞈ heuˆ ve naˉ le. Hk'e k'o a laˬ hk'e 100 hpaˆ lehˬ gaˬ-oˬ ve yoˬ le mawˬ haw kuiˬ lawˆ haw g'a ve naˉ. Hk'e k'o 150 lawˆ hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ ti leuˉ a heꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mawˬ haw gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ meh haˆ keu laˇ le awˬ yanˇ cawˬ heꞈ le chi teˇ hkui le. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pawehˇ lonˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ peuˬ aˉ law k'o naˉ le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh bon pawehˇ lonˉ kaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. 22 nyi taˍ leh 25 nyi, 1 ha pa January ha pa 2569 hk'awꞈ, awˬ ti nawˉ kaꞈ hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ yoˬ le. 17 nyi 19 nyi, chaw liˇ vaˇ liˇ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ peuˬ aˉ k'o, 22 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˇ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˬ haw gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ meh keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui taˍ hawˉ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ pawehˇ peuˬ aˉ leh teˇ pawˆ teˇ bon pawehˇ lonˉ k'awꞈ caˇ haw a k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meh keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo le aˉ poꞈ te tawˆ la-oˬ mehˍ le. Aˉ poꞈ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ meh keu laˇ-oˬ le. Ngaˬ 5 hk'oˆ heuˆ a, ngaˬ 10 hk'oˆ heuˆ a k'oˆ leh le, size M, size XL le, 2XL ceˇ, size M ceˇ le laiˉ g'aˇ caˉ daꞈ loꞈ la-oˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o awˬ meh kaꞈ keu a laˇ-oˬ le. Chi teˇ hkui aˉ poꞈ te tawˆ tcuh chehˇ-oˬ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ laˬ hk'e 11 ha pa law k'o g'a hehˉ k'oˆ laˇ ve le, size te tawˆ kuiˬ awˬ te kaꞈ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ร้านภูผ้าสวย k'oˆ ve le awˬ nyi ma Nanny ve size naˉ le ร้านภูผ้าสวย yawˇ kaꞈ g'a ga laˇ ve ceˇ. Awˬ puiˉ kaꞈ chi ma maˇ heuˆ le aˉ poꞈ te tawˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ hpa daꞈ ve naˉ le aˉ poꞈ awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ kaꞈ sawehˇ tawˆ laˇ-oˬ le. Yawˇ hk'a dehꞈ te tawˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu pawehˇ law k'o lehˬ le awˬ hpfuhˇ chi hk'e ma yawˇ maˇ te laˇ g'a k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ le chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le teˇ geh paw leh chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ k'ai gaˇ ve htaꞈ pa taw le aˉ poꞈ tawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ kaꞈ le chi ma ma maˇ heuˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o 1000 hk'oˆ te tawˆ taˍ ve, hk'e k'o nyiˇ แบบ cawˬ ve mehˍ le. Laiˉ g'aˇ Facebook paˇ awˬ g'a mawˬ hehˉ le ngaˬ taˆ piˇ a leh Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ le awˬ meh keu laˇ mawˬ le aˉ poꞈ, le aˉ poꞈ heuˆ a k'oˆ leh laiˉ g'aˇ k'oˆ a laˇ-oˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ ha kaꞈ a ciˉ maˍ laˇ le chaw laiˉ soꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ yaꞈ te tawˆ taˍ ve le. Teˇ yaꞈ law k'o htiˇ ehˍ ve le awˬ hk'aˇ htiˇ ehˍ ve naˉ, teˇ yaꞈ law k'o le teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'aˇ htiˇ ehˍ ve maˇ heˆ ve naˉ. Hk'e k'o maˍ laˇ ha le awˬ ha kaꞈ teˇ geh tawˆ a le. Oˇ hk'e le che le awˬ lawˉ teˇ yaꞈ le chi ve yoˬ le. Teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ mehˍ le aˉ poꞈ hpa hk'aw poꞈ le teˇ hk'a suhˍ nyiˇ maˬ nehˇ haˍ ve g'uˇ suhˉ paˇ awˬ chi hk'e yoˬ le hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ chi hk'e te a ve le teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ YouTube hpawˇ maˇ g'a taˆ maˍ laˇ le Facebook hpawˇ ceh tiˉ g'a mawˬ ve mehˍ le. Chi ve awˬ teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le chi teˇ hkui awˬ meh keu a laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Ha pa liꞈ law k'o awˬ hoꞈ awˬ ha sawˇ e ve maˇ tawˆ la peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le maˇ g'a teh hawˇ heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o ha pa liꞈ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi sheˍ le teˇ แบบ law k'o cheꞈ chi hk'e le yoˬ le. Teˇ แบบ law k'o chi ve mehˍ le. Chi ve kaꞈ teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ yoˬ le. Nyiˇ yaꞈ cawˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ teˇ yaꞈ heuˆ gaˇ k'o oˇ ve teˇ yaꞈ le awˬ ha feu laˇ leh shaˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le. Yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ chaw mawˇ veuꞈ kaꞈ daꞈ ve naˉ le nyiˇ yaꞈ cawˬ ve le. Teˇ yaꞈ law k'o htiˇ ehˍ taˆ ve, teˇ yaꞈ law k'o le le chi hk'e le ve naˉ nyiˇ yaꞈ nyiˇ yaꞈ teˇ geh teh a nyi le hk'aˬ hk'e le naˉ teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ ha kaꞈ maˇ g'a mawˬ ceˇ yoˬ le maˇ g'a mawˬ. Nyiˇ yaꞈ taˆ a nyi le teˇ geh le nyiˇ yaꞈ taˆ a nyi le cheꞈ le. Nyiˇ yaꞈ taˆ a nyi le. Awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ oˇ hk'e k'o nyi hk'aˇ suh e leh tawˇ cehˬ yaw hk'e k'o, hk'aˬ hk'e naˍ le awˬ ha maˇ mawˬ k'o dawˇ cheˆ maˇ g'a ve naˉ e chi yoˬ le. Teˇ hk'oˆ ve 250 le nyiˇ แบบ cawˬ ve naˉ size S taˍ leh awˬ 3X, 3XL hk'a gaˬ le 3XL chi kaˇ laˇ size mehˍ le chaw chu jaˇ ve 81 kiˇ lo te moˍ naˉ veuꞈ tuˬ le. Oˇ ve law k'o naˉ le, hk'e k'o yaˇ ehˉ law k'o S kaꞈ g'a oˬ le, M, L le, XL, 2XL kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ chi le 11 pa htaˇ g'a ve mehˍ le. Chi teˇ hkui tawˇ chehˇ ve le, tawˇ chehˇ ve le, te tawˆ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o chi teˇ hkui kaꞈ awˬ meh keu a laˇ hpehꞈ awˬ le. Ngaˬ XL nyiˇ hk'oˆ heuˆ a, size M teˇ hk'oˆ heuˆ a k'oˆ leh le awˬ meh keu a laˇ hpehꞈ awˬ le. Ngaˬ awˬ meh g'awˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Hpfuhˇ baˬ maˇ g'awˇ heˆ le. Shawˉ aˉ poꞈ gaˬ la htaˇ teˇ pawˆ teˇ aˉ poꞈ piˇ laˇ htaˇ piˇ laˇ le. Hk'e k'o awˬ meh keu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ heˆ leh kaꞈ chi teˇ hkui kaꞈ heuˆ gaˇ dawˇ k'o hpu 100 pa chi maˇ chi paˇ g'awˆ teh leh vuiˬ hpehꞈ ve naˉ, teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ ceh mehˍ le. Awˬ lawn k'o te tawˆ kuiˬ awˬ te kaꞈ yawˇ awˬ puiˉ chi ma maˇ heuˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le pawˇ lehˬ haw g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ piˇ chi cawˬ ve le, k'awꞈ piˇ a maˇ k'oˆ le chi hk'aw poꞈ k'oˆ ve le Htaiˇ hkawˇ law k'o chi cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi awˬ suhˍ hpaˆ ve k'o naˉ pawehˇ cawˬ le, a cuˇ yaꞈ ca caˉ daꞈ e kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh Laˇ huˍ ve hkaˆ paˍ hk'a dehꞈ keu a ve le. Hk'e k'o chi design awˬ behꞈ laˇ ve kaꞈ le, shiˍ lehˬ sehˉ k'oˆ ve le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ designer te tawˆ chehˇ ve awˬ nyi ma sehˉ ba le, sehˉ ba le, shiˍ lehˬ sehˉ saiˍ hpaw ve yawˇ hui le chi behꞈ teˇ hpaˍ te tawˆ laˇ ve naˉ le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ pu Laˇ huˍ, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo le, aˉ poꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a vuiˬ laˇ k'o, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ teˇ geh g'a ga haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o aˉ poꞈ hawˇ g'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ le, aˉ poꞈ hawˇ g'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, daꞈ ve sa taˇ kaꞈ a ciˉ tawˆ la oˬ mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล te chehˇ ve รองนายกรัฐมนตรี le, รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ k'oˆ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve รัฐมนตรี htaꞈ kuˬ piˇ a ve yoˬ le. Aˉ nyi yaꞈ nyi yawˇ le hk'aˬ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ teˇ k'awꞈ la leh le, nawˬ hui ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn na laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ bon daꞈ leh yawˇ laˬ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ pawˇ ve le, sa maˉ pawˇ suhˆ muiˬ hpfuhˇ pawˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ lawn yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ laˬ leh pa haˉ g'a haꞈ yuˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, ngaˬ dawˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hkeh la naˍ le. Chi ngaˬ dawˇ a ve ceh mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ yawˇ laˬ puiˉ ve law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui yawˇ law k'o รองนายกรัฐมนตรี te taˍ ve naˉ. Hk'e k'o รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ hpawˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve รัฐมนตรี hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ laˬ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ teˇ pawˆ teˇ htiˇ yawˇ htaꞈ g'a hto k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o aˉ nyi yaꞈ nyi le, yawˇ ve le hk'aˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ na la chehˇ oˬ le. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laˬ tehꞈ teˇ hkawˇ toˉ k'o maˇ k'oˆ chiˆ laˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ na laˇ chehˇ oˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ ve mawˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ haw haˍ le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve kaꞈ maˇ nga mehˍ le. Huiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma haꞈ ve htaꞈ pa taw cuˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve te laˬ ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ oˬ le. Suhˉ nyi law k'o kaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'awˇ leh te laˬ ve kaꞈ laiˉ hk'awꞈ gaˬ oˬ le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon te laˬ ve le laiˉ g'aˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teˇ geh taˍ paˍ laiˉ g'aˇ maˇ chehˇ oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ law k'o le, chaw ngaˬ awˬ to ngaˬ chiˇ mvuh ve maˇ heˆ le. Ngaˬ law k'o zehˬ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'a dehꞈ mui a leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ chiˇ maˇ baˬ leh le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ te laˬ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi kaꞈ zehˬ hk'a dehꞈ te chehˇ heˆ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon yuˇ hkanˍ puiˉ a leh k'oˆ k'o, hk'e taw toˉ maˇ yuˇ hkanˍ puiˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma chaw Laˇ huˍ chaw ceuˬ haꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te laˬ ve le nawˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o tawˇ yaw puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ te ve maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ ve chaw ngaˬ maˇ yaw kaꞈ nawˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ le. Te chehˇ ve taˇ heˆ hk'a biˇ nawˬ hui mehˆ hk'oˆ awˬ g'a mawˬ chehˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ chaw maˇ caˇ k'o le, meuꞈ a laˇ k'o chehˇ maˇ g'a mehˍ le. G'uˇ piˍ kaꞈ loˍ ve, hpu shi kaꞈ loˍ ve le, maˇ loˍ ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve Le hk'e k'o, kanˉ te ve ha pa hpfuhˇ k'o chi maˇ heˆ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le ngaˬ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hpehꞈ yaw naˆ chi haw chehˇ ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve teˇ hpaˍ haw chehˇ ve teˇ kawˇ ve 250 baꞈ le. Awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ caˇ awˬ ma naˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve ngaˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ naˆ tsuhˇ tsuhˇ daꞈ jaˇ law ceˇ, yawˇ aꞈ hawˍ jaˇ ceˇ. Yawˇ k'oˆ leh, yawˇ awˬ to teˇ hkoˇ baˆ suhˍ lehˬ laꞈ sheh chu laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh chi ve bawˆ sehˉ leh sehˉ yiꞈ sehˉ yiꞈ leh chi teˇ hkui leh k'o laꞈ sheh kaꞈ naˇ naˇ te leh kanˉ kaꞈ te g'a laˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve law k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ hpehꞈ kehˬ a ciˉ paˍ ve le peuˬ laˇ htaˇ awˬ hoˆ chi hk'a dehꞈ chaw teˇ hk'aˇ maˇ hoˆ yeˬ law k'oˆ ma hk'e te leh siˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ le chi naˆ tawˆ-e ve k'awꞈ paˍ ve chi law k'o maˇ siˆ le. Hk'e te leh awˬ tehˬ ve ngaˬ geh laˬ ve mawˇ law k'o le cheꞈ le, awˬ ha hk'a dehꞈ nehˉ a ve le. Saꞈ caꞈ kaˇ bon ngaˬ huiˉ ma ve awˬ ha haiˉ le Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh le nehˉ a ve mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga vuiˬ yehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ le. Awˬ caˇ awˬ ma naˬ k'awꞈ mehˉ k'aw heh kuiˬ heh beuˬ le โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ, creator te jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi ve vuiˬ yehˇ a nyi mehˍ laˇ. Le nawˬ hui hpu ca g'a k'o nawˬ hui awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui creator te ve โทรศัพท์ yehˇ jaˇ. Hk'e k'o k'awꞈ mehˉ k'aw chi heh kuiˬ heh beuˬ te leh mehˆ suhˍ chi le awˬ g'aˇ yehˇ jaˇ leh uˉ k'oˍ naˬ ve. Hk'e k'o le chi hk'e heh kuiˬ heh beuˬ te leh uˉ k'oˍ naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ mehˉ k'aw bawˆ sehˉ leh sehˉ yiꞈ piˇ ve law k'o le hkeh ve mehˍ le. Ngaˬ law k'o g'a bawˆ sehˉ chehˇ ve le chaw k'awꞈ mehˉ k'aw le aˬ ma te le k'oˆ k'o mehˆ suhˍ chaw computer nyi jaˇ, โทรศัพท์ nyi jaˇ le. Hk'e k'o chaw k'awꞈ mehˉ k'aw heh kuiˬ heh beuˬ te leh uˉ k'oˍ g'awˇ naˬ ve chi hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui maˇ nyi k'o maˇ hpehꞈ, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le uˉ k'oˍ meuˬ k'awꞈ mehˉ k'aw heh kuiˬ heh beuˬ te leh uˉ k'oˍ awˬ suhˍ taˆ ve teˇ hpaˍ le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi bawˆ sehˉ piˇ a k'o le hkeh awˬ mehˍ le. Maˇ heˆ leh kaꞈ chi ve teˇ yanˇ le chi teˇ kawˇ ve 150 baꞈ le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve naˉ, chi ve awˬ le aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o le, uˉ k'oˍ meuˬ uˉ hpu hpeuˆ ve le, uˉ hpu hpeuˆ ve, kaˇ bvuhˆ ve le, kaˇ bvuhˆ ve le, hk'e te leh awˬ uˉ k'oˍ meuˬ ve le, chi hk'e te sehˉ hpehꞈ ve, teˇ naˬ hk'awˇ kaꞈ hawˉ hpehꞈ ve le, puiˉ cheꞈ pehˇ ma cheꞈ ve le, piˇ g'aw nyiˇ cheꞈ ve, chi teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ jaˇ mehˍ le. Chi le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve le, hk'e k'o sehˉ leh hk'e te yiꞈ piˇ a nyi le. Uˉ k'oˍ meuˬ uˉ k'oˍ naˬ migraine hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ kaꞈ hk'e g'a te mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, chi ngaˬ chi le a naˬ maˇ daꞈ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le a naˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve naˉ le, haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ leh ngaˬ awˬ to hkehˇ aw k'oˆ ma le. Uˉ k'oˍ meuˬ uˉ k'oˍ naˬ tcuhˬ yehˇ naˬ ve teˇ pawˆ law k'o lehˬ tcuhˬ yehˇ a naˬ g'aˇ hteꞈ laˬ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ kawˇ cawˬ a cawˇ ve naˉ le, chi kaꞈ le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ kawˇ cawˬ cawˇ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, tcuhˬ yehˇ naˬ shaˉ g'awˬ maˇ g'a naˬ hk'awˇ le, shaˉ g'awˬ maˇ paˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon hkehˇ ve mehˍ le. Uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ migraine hpehꞈ ve sha geh ve teˇ hpaˍ awˬ pon le, chi kaꞈ le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve naˉ, chi law k'o น้ำมันสมุนไพร k'oˆ ve nyiˇ yaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga vuiˬ laˇ ve chi kaꞈ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ g'uˇ piˍ mui a leh mawꞈ k'aw tawˇ yaw maˇ g'a mehˍ le. Le chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw htiˇ g'a k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ g'a ca caˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'o chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te k'ai tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ maˇ ve. Nyi sheˍ le, ngaˬ โทรศัพท์ kaꞈ yehˇ chehˇ ve, internet kaꞈ g'a keu ve le, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ g'a keu ve dawˇ a nyi le. Teˇ haˉ teˇ haˉ meuˬ le chaw kaꞈ yaw ve teˇ naˍ riˍ le, aˬ miˍ hpfuhˇ internet hpfuhˇ peuˬ ve mehˍ le. Teˇ ha pa ve aˬ internet hpfuhˇ kaꞈ hkawꞈ ha hpaˆ le, aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ maˇ shawˍ sheˍ naˉ internet hpfuhˇ ceh kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o caˬ suhˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi 18 nyi hui taꞈ kaꞈ caˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh nawˬ nawˉ hkiˉ bon yehˬ naˍ baꞈ awˬ k'oˆ ve laˇ sehˉ lehˬ awˬ moˍ kaꞈ caˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le hkaˍ naˬ ceˇ caˬ awˬ nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ caˇ ve ceˇ 18 nyi awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ piˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi nawˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw nawˉ hkiˉ awˬ hkaˍ naˬ hpawˇ laˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ naˆ tsuhˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ le nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca yuˬ la hpehꞈ ve mehˍ le. Peuˬ aˉ leh 25 nyi hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ law k'o, kuˇ suiˉ hpawˇ le nawˬ ceˇ haiˇ meh suhˉ hpawˇ taˆ la tuˬ yoˬ le nawˬ kaꞈ haˉ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ va vi teˇ caˆ meh suhˉ teˇ caˆ chehˇ a ve law k'o naˉ, saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo 1800 ha 1900 ha g'aˇ taˆ la law le. Facebook paˇ awˬ peuˬ aˉ leh YouTube paˇ awˬ kaꞈ 1100 g'aˇ hk'e taˆ la law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a lo tawˇ yaw jaˇ leh comment g'aw maˇ hkiˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ leh comment te laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ yuˬ teh a cawˇ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ, comment g'aw maˇ hkiˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˉ poꞈ heuˆ gaˇ jaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ awˬ hk'awꞈ hk'aw le, a muˍ suhˉ awˬ tawˇ yaw maˇ g'a naˉ le. K'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.